Shalom dan puji Tuhan saudara atas kebaikan Tuhan pada setiap kita sehingga hari ini kita boleh bersama lagi di dalam mempelajari pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini yang bertajuk Perjanjian Allah dengan kita. Untuk memulai pelajaran sekolah sahabat kita, mari kita berdoa. Bapa Surgawi, terima kasih atas kebaikan-Mu kerana bersama dengan kami sementara kami mempelajari pelajaran sekolah sahabat kami pada minggu ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Sekali lagi tajuk sekolah sahabat kita, Perjanjian Allah dengan kita. Saudara, pada minggu lalu kita telah mempelajari bahwa kita adalah sebahagian daripada keluarga Tuhan jika kita menuruti segala perintah Tuhan. Yang kedua, Tuhan sudah menyediakan semua yang diperlukan oleh manusia. Dan yang ketiga, minggu lalu kita mempelajari bahwa tanggung jawab ahli keluarga Tuhan ialah menjadi pengurus yang baik. Nah, minggu ini kita akan mengkaji beberapa perjanjian dua hala yang sangat penting antara Tuhan dan anak-anaknya. Marilah kita berdoa agar oleh rahmat Tuhan kita akan menegakkan bahagian kita dalam kesepakatan ini. Nah saudara, untuk memahami pelajaran kita lebih dalam, di skrin saudara adalah ayat-ayat Alkitab yang pastinya boleh menolong kita dalam mempelajari pelajaran pada minggu ini. Ayat hafalan kita Ulangan 28 ayat 1 hingga 2 mengatakan, jika engkau baik-baik mendengarkan suara Tuhan Allahmu dan melakukan dengan setia segala perintahnya yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, maka Tuhan Allahmu akan mengangkat engkau di atas segala bangsa di bumi. Segala berkat ini akan datang kepadamu dan menjadi bahagianmu jika engkau mendengarkan suara Tuhan Allahmu. Saudara, untuk mempelajari lebih mendalam pelajaran sekolah sahabat ini, kita akan membagikan kepada 5 topik seperti yang ada di skrin saudara. Pendahuluan sekolah sahabat kita, walaupun terdapat beberapa pengecualian, perjanjian biasanya merupakan kontrak antara dua pihak. Kedua-dua pihak komited untuk memenuhi bahagian mereka. Selain itu, syarat-syarat perjanjian dan kemungkinan sebab-sebab pembatalan mesti dinyatakan dengan jelas. Tuhan telah membuat beberapa perjanjian sepihak dengan manusia, seperti dalam Kejadian 9:11. Walau bagaimanapun, kebanyakan perjanjian Tuhan adalah dua hala. Maksudnya apa? Allah akan melakukan sesuatu sekiranya orang yang terlibat menunaikan bahagian mereka. Nah, kita langsung ke tajuk yang pertama, yaitu janji keselamatan. Bagaimana sifat atau ciri-ciri perjanjian keselamatan Tuhan ini? Kisah 16 ayat 31 mengatakan, percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus dan engkau akan selamat, engkau dan seisi rumahmu. Saudara, keselamatan bukanlah perjanjian sepihak dari sisi Tuhan. Oleh itu, tidak semua orang akan diselamatkan, tidak kira apa yang mereka lakukan atau percaya. Ini adalah perjanjian dua hala antara Tuhan dan manusia. Percayalah, itu bahagian kita, dan kamu akan diselamatkan. Itu adalah bahagian Tuhan. Kisah 16 ayat 31. Nah, ia adalah perjanjian yang mudah. Tiada klausa yang kompleks atau sukar. Matlamat utamanya ialah memberi kita hidup yang kekal. 1 Yohanes 5:13. Walau bagaimanapun, ini bukan perjanjian yang ditandatangani sekali dan kemudian dilupakan. Matius 24 ayat 13. Nah, apabila Paulus hampir mati, dia yakin bahwa dia telah memelihara iman dan bahwa dia akan menerima mahkota kebenaran bersama semua orang yang merindukan kedatangannya. 2 Timotius 4 ayat 6 hingga 8. Kita ke tajuk yang kedua, yaitu untuk mendengarkan dengan tekun. Yang menjadi pertanyaan, untuk apa mendengar dengan tekun? Bagaimana mendengar dengan tekun? Ulangan 28 ayat 2 mengatakan, segala berkat ini akan datang kepadamu dan menjadi bahagianmu jika engkau mendengarkan suara Tuhan Allahmu. Saudara, perjanjian yang dibuat Tuhan dengan Israel dan dengan kita merangkumi banyak berkat. Seperti yang terdapat dalam buku Ulangan 28 ayat 1 hingga 13. Kita lihat saudara, secara ringkas, berkat daripada penurutan akan perjanjian itu yang dilakukan oleh bangsa Israel. Yang pertama itu, diberkatilah kota tempat engkau tinggal.
Kemudian diberkatilah anak-anakmu, diberkatilah pendapatanmu, diberkatilah pekerjaanmu, diberkatilah rumah tanggamu, dan tempat engkau kunjungi. Engkau akan diberkati di antara musuhmu, dan diberkatilah pekerjaanmu. Saudara, daripada ayat-ayat yang kita baca sebentar tadi, terdapat beberapa syarat untuk menerima berkat itu. Yang pertama, mendengarkan Tuhan dan menuruti perintahnya. Yang kedua, hidup menuruti kehendak Tuhan. Dan yang ketiga, jadikan Dia sebagai satu-satunya Tuhan dalam hidupmu. Tajuk yang ketiga, yaitu hormatilah Tuhan. Nah, yang menjadi pertanyaan, mengapa perlu menghormati Tuhan? Bagaimana kita menghormati Tuhan dengan berkat yang Tuhan berikan? Amsal 3:9 katakan, muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu. Tuhan meminta kita untuk mendahulukan Dia dalam pengurusan harta benda kita sebagai pengakuan pemilikannya atas segala sesuatu dan sebagai bukti iman kita kepadanya untuk menyediakan keperluan kita. Tuhan mengharapkan kita memberikan yang terbaik, yaitu apa? Buah sulung. Nah, apa makna buah sulung ini? Perjanjian buah sulung berfungsi seperti berikut, yaitu bahagian kita memberi Tuhan yang pertama dan yang terbaik. Yang kedua, bahagian Tuhan memberkati yang lain. Nah, perjanjian ini termasuk hasil kerja kita, kasih sayang kita, masa kita, dan sebagainya. Ia mungkin kedengaran tidak logik. Karena apa? Karena jika kita memberikan yang pertama dan yang terbaik, maka kita akan mempunyai baki yang semakin berkurang. Yang punya kita tinggal sisa. Namun, ini berbeza dengan Tuhan. Kenapa? Selain berkat yang datang dari Tuhan, Alkitab juga penuh dengan nasihat untuk menguruskan uang kita, kasih sayang kita, masa kita dengan berkesan. Tajuk yang keempat, kontrak perpuluhan. Nah, yang menjadi pertanyaan ialah apa makna kontrak atau makna perpuluhan dan persembahan itu? Bagaimana sepatutnya kita memberi ini? Melaiki 3 ayat 10 mengatakan, bawalah seluruh persembahan persepuluhan itu ke dalam rumah perbendaharaan, supaya ada persediaan makanan di rumahku, dan ujilah aku, firman Tuhan semesta alam. Apakah aku tidak membukakan bagimu tingkap-tingkap langit dan mencurahkan berkat kepadamu sampai berkelimpahan? Terdapat hubungan rohani yang rapat di antara amalan mengembalikan persepuluhan dan hubungan kita dengan Tuhan. Orang Israel menjadi makmur apabila mereka mentaati Tuhan dan setia dalam memberi persepuluhan. Sebaliknya, mereka jatuh dalam kesukaran apabila mereka tidak setia. Melaiki menulis kata-kata dan Melaiki 3:10 pada saat apabila orang Israel telah melupakan bahagian mereka dalam perjanjian itu. Oleh itu, dia berkata, kembalilah kepadaku dan aku akan kembali kepada kamu. Melaiki 3:7. Kemudian dia mencadangkan perjanjian. Perjanjian material harta dengan akibat rohani. Perjanjian ini juga berlaku untuk kita hari ini. Bawalah kepadaku persepuluhan dan aku akan memberkati kamu. Melaiki 3:10. Nah, bangsa Israel membuktikan bahwa perjanjian ini sah. Pada zaman Raja Hizkia, mereka membawa persepuluhan dari segala sesuatu dengan banyak sekali. 2 Tawarik 31 ayat 5. Kemudian mereka boleh berkata bahwa Tuhan telah memberkati umatnya. 2 Tawarik 31 ayat 10. Nah, tajuk yang kelima, carilah dahulu. Yang menjadi pertanyaan, apa yang dicari dahulu? Apa makna rohani carilah dahulu? Matius 6 ayat 33 mengatakan, tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Yesus meluaskan perjanjian buah sulung, yaitu jika kita meletakkan Tuhan di tempat yang pertama, Dia akan memberi kita makanan dan pakaian, dan Dia akan memuaskan keperluan kita. Seperti dalam Matius 6 ayat 25 hingga 34. Banyak daripada janji-janji Tuhan mempunyai unsur-unsur perjanjian dua hala. Maksudnya apa? Untuk mendapat keberkatan,
kita perlu melakukan bahagian kita juga. Terdapat perjanjian lain dalam Alkitab. Kita lihat di skrin saudara. Dan seperti dalam ayat-ayat yang di dalam kurungan tersebut, apa berkat yang Tuhan berikan selain daripada berkat material dan segalanya? Perjanjian berkat damai. Yesaya 26 ayat 3. Percayalah kepada Tuhan dan fikirkan tentang Dia, berilah kami kedamaian yang sepenuhnya. Kemudian perjanjian pengampunan, 1 Yohanes 1 ayat 9. Mengakui dosa kami, ampunilah dosa kami, dan bersihkan kami dari kejahatan. Dan yang ketiga, perjanjian penyembuhan, 2 Tawarik 7:14. Rendahkan diri, berdoa, cari Tuhan, bertaubat, sembuhkan negeri ini. Saudara, Tuhan senantiasa menawarkan dua pilihan. Sama ada mentaati dan menerima berkat, atau mengingkari dan kehilangan berkat. Oleh itu, pilihlah kehidupan, atau mari kita taat, supaya kamu dan keturunanmu hidup, yaitu apa? Menerima berkat. Seperti dalam Ulangan 30 ayat 19. Pena inspirasi juga menjelaskan, Tuhan menganugerahkan karunia-Nya dengan limpah kepada kita. Dia, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Setiap berkat yang kita miliki datang melalui Yesus Kristus. Maka tidakkah kita akan bangkit dan melakukan kewajiban kita terhadap Tuhan? Kepada siapa kita bergantung untuk hidup dan kesehatan? Untuk berkat-Nya kita diyakinkan, jika kita memberi keperbendaharaan Tuhan, kita akan menerima dari Dia lagi. Saudara, dari pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini, kita boleh menyimpulkan perjanjian Tuhan dengan manusia dalam konteks persembahan dan perpuluhan itu adalah perjanjian dua hala yang sangat penting antara Tuhan dan anak-anak-Nya. Jika kita melakukan bahagian kita, Tuhan juga akan melakukan bahagian Dia. Marilah kita berdoa agar oleh rahmat Tuhan kita akan menegakkan bahagian kita dalam kesepakatan ini. Saudara, sekian saja pelajaran atau ringkasan pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini. Semoga ini mungkin serba sedikit boleh membantu kita memahami pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini. Tuhan memberkati kita. Mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, terima kasih karena Engkau hadir di tengah-tengah kami, sehingga kami mengerti akan pelajaran sekolah sahabat kami pada minggu ini. Khususnya kami boleh melakukan bahagian kami dan Tuhan melakukan bahagian Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.